Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? Ko Tuatara! Ko Tuatara! Āe rā, ko Tuatara! He tino roa te hiku o te tuatara. He hanga koi hoki e rere ana i tana upoko, i tana tuara, me tana hiku. He tuaitara ērā. He tuaitara. He tuaitara. Ki te hopukina te hiku o Tuatara, tērā pea ka makere mai. Kua tipu mai anō he hiku hou. He pai hoki ki te tuatara te kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Tātaka peke peke paku paku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, Ko te ao kei te kapu o tō ringa, Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Tuatara i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e whakaatu atu he aha tā Tuatara i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa! I pai te kanitahi ki te tuatara? Ae rā! Tau kē Ngāti Tākaro, kei te kite au i hari taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He aha te tae o tēnā mea? He karaka! He pakihau kai tēnā, kai tēnā taha o te tinana, kia pai ai te tere i te wai. He pakihau hei tere i te wai. He urutira hoki e tūtū mai ana i runga. He urutira! He urutira! E kapi ana te tinana i te unahi. He unahi. He ika tēnā. He ika! Tau kē! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kōwhai, ko taku tae. He tapatoru kōwhai. Kia ora! Kia ora tamariki mā! He maha ngā momo ika. He nui ētahi, he iti ētahi. He roa ētahi, he poto ētahi. Nō te wai māori ētahi, nō te wai tai ētahi. He tino pai ētahi hei kai. Umm, tino reka. Ka kite! Ika! He i tēnei pū. I! Ko ahau kē! Āe rawa atu. Me ako tātou ki te tuhi i te i. Āe! I! Tuhia he rārangi hāngai ki waenganui, he rārangi whakapae poto ki runga, me tētahi ki raro. Tino pai. Tēnā anō. He rārangi hāngai ki waenganui, he rārangi whakapae poto ki runga, me tētahi ki raro. I. Yay! Tau kē Ngāti Tākaro Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Ika! He ika, me tuhi e tātou te kupu. Ū! Kei te pīrangi tātou i tētahi ū? Kāo! I! Ka pēhea tētahi i? Ai! R! Kei te pīrangi tātou i tētahi r. Kāo! K! Kei te pīrangi tātou i tētahi k. Ai! P! Kei te pīrangi tātou i tētahi p. Kāo! A. Kei te pīrangi tātou i tētahi a. Ai! Tino pai Ngāti Tākaro, koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Ika. He aha te pū tuatahi o te kupu ika? Ika, i. Tino pai, i. Āta whakahuatia te kupu ika. I, ka. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. I, ka, k, a, ika. I tuhi koutou i te kupu ika? I, ka, ika, ika, yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Ko ia ke a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He maha ngā momo ika. He nui ētahi, He iti ētahi. He roa ētahi. He poto ētahi. He tino pai ētahi hei kai. I, ka. He ika! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro e hoki ki te moe. Pō mārie! Pō mārie! Horoia tō mata, paraihe.